Hola, soy 0,1 y os enseñaré cómo monté el turbo a un C4. Empezaremos quitando el aceite. Se aprecia que el aceite está muy espeso. Esto suele suceder cuando no se cambia el aceite en mucho tiempo. Este es el tubo de entrada de aceite al turbo. Lo desmontaremos para quitarle el tornillo. Con una llave Allen quitaremos el tornillo. El tornillo tiene una malla que con el tiempo se ensucia y hace que se quede el turbo sin aceite. Con unos alicates de punta retiraremos la malla protectora. Volveremos a montar el tubo. Montaremos el nuevo turbo. Primero meteremos el tubo inferior. Pondremos la junta y meteremos el turbo en su sitio.
Pondremos el tornillo de sujeción del turbo. Pondremos la abrazadera del tubo de escape. Con una jeringuilla meteremos aceite en el turbo y en el tubo. Pondremos el tornillo. Poner el tubo accionador. Poner el protector del turbo y lo atornillaremos. Pondremos la placa anticalórica y los tornillos.
Poner el tubo superior y sus tornillos. Encajaremos el tramo siguiente y lo atornillaremos. Otro tubo que va al intercooler. Y otro tubo de entrada al turbo. Montar el manguito que va al intercooler. Poner los tubos que van al filtro. Echar aceite. Ponerlo a nivel. Nosotros luego le pusimos un limpiador de motores y le cambiamos el aceite otra vez. Espero que os guste y os veo en la próxima. Suscríbete.